Malɛ kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ liŋ kɛ jɛn thok thiaŋ mɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ci bär ci kɛn Ŋuɛny Yiël ci kɛn Yuan Mac rɛy wec kä Gambela, lɛ rum pay no̱o̱ŋ tämɛ. Ɛn Ŋuɛny Yiël kɛm ɛn daan tëë kä Gambela, min di piny Gambela, kiɛ refugee camp. Ɛnɔ, ci bär ci kɛn a mak thi̱n, ka̱n lat ɛn ɣöö kɛn ɛ di ca näk ɔ kiɛ kɛn ɛ di ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɔ ca lat ni jɛ ɛn ɣöö tämɛ ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni. Kua lar yɛ lär ɣöö bia jɛ liŋ ɛn ɣöö mɛ lɛr rɔɔdɔ Gambela tämɛ ti ko̱r tëë thi̱n kä Ŋuɛny Yiël. Gua̱a̱th mi mɔ teni refugee thi̱n kä rɔ̱diɛn, ci kɛn te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ti la host community. Ɛ la host community tin cual bär kɛn kun a la makɔni ci ni mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö nɛy kɔn cual a Nyuak terrorist, kɛ nɛy ti mɔ la kɛn Nuäär la kɛn ka̱n kɛn gua̱a̱th ci kɛn kɛ jek thi̱n. La kɛn go̱r nɛy tin kɔn tin thil mɛ kiɛ ci rɔ̱diɛn luäŋ cikɛ ji̱ kɛm kɛ thil mɛ naŋ kɛ thi̱n kɛn ɛmɛ. Jɛn daan lɛ rɔɔdɛn tämɛ ɛn ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci bär cikɛ na mak kä Ŋuɛny Yiël. Ɛnɔ, bia jɛ go̱r ɛn bia nyuak anɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ tarik mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn tämɛ kä Gambela. Bia yuat ɛn wi̱ni kiɛ bia naath bia kɛ la̱r lär kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ kä Gambela kä Ŋuɛny Yiël, ɛn daan ɛn kulɛ la refugee camp ɛn te Tharpam. Gambela tëëkɛ camp ni ti ŋuan, ti Ŋuɛny Yiël tëë thi̱n la Tharpam puɔ̱nydɛ, kɛ Jɛwɛ, kɛ Pinyudu. Jɛn ɛnɔ.